Keyboard Holophect murah tapi feel premium. Ini dia, Ajas Alux 68 HI. Pertama kali gue pegang, yang langsung kerasa tuh bodinya. Full aluminium, berat, dingin, dan juga berasa solid. Yang bikin menarik, keyboard ini udah pakai Holophect switch. Jadi kita bisa atur seberapa sensitif tombolnya. Bahkan buat repeat triggernya juga bisa. Buat main Valorant atau CS, movementnya jadi lebih responsif. Counter Strike dan tap movementnya juga kerasa lebih enak dibanding keyboard biasa. Ukuran 68%-nya juga pas, masih compact buat setup gaming, tapi tombol pentingnya masih lengkap. Menurut gua, Ajas Alux 68 HI ini salah satu keyboard paling worth it buat FPS gaming sekarang. Next, kita coba main Valorant kali ya.